J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar aphan netum kroikre! Netum kroikre, netum kroikre! J I Kathar go back! Go back, go back! Kursenem abangphu J I Kathar aphan customary aron pen kangsai pado panon. Pado panon, pado panon. Kursenem abangphu J I Kathar aphan Karbi aron pen ingsainon. Ingsainon, ingsainon. J I Kathar aphan Karbi aron pen, alangli Sixth Schedule aron karkan aphan Karbi Anglong pen plung nangpo. Plung nangpo, plung nangpo. J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go back! Sixth Schedule kapavir abangphu J I Kathar aphan Karbi aron pen ingsaivek nangpo. Ingsaivek nangpo, ingsaivek nangpo. J I Kathar aphan Karbi aron pen ingsaivek nangpo. Ingsaivek nangpo, ingsaivek nangpo. J I Kathar aphan Karbi Anglong arat plungvek nangpo. Plungvek nangpo, plungvek nangpo. J I Kathar aphan ke non kevangjilang laso election aphan sitame alangliphan plungvek nangpo. Plungvek nangpo, plungvek. J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go back! Go back, go. Nelitum la protest nangkok abangke penang atum la personal, personal pu kipu do, personal chot kali, penang atum abangke la keduk keplang lahai alam ta kipu dokok titi. Pini Karbi Lo Charli Asong pen pini laso chepatir pi nangkok abangke kevang nelitum aphan keduk aphan ke nelitum berdun het het, keplang aphan langding, kethe kere aphan ke langding, kethe kere aphan jat te pu ahe, lason kachesan dokokji, laso apotsi pini nelitum methang asai hem athengno sitame, non election apor ahut sitame nelitum laso protest abangke do nang. Ronghang Rongbong lo alang damlo, alang hadak ke hearing damlo, chingvai damlo pusi alang laso alam nelitum arjulonglo. Aphrang batai hini ne lason alam arjulonglo. Batai isi ke alang sopo biya ahut laso invitation laso alo along Anjali Ingti Kathar pu keklang. Halaso pen penang alam kedo pusi halaso ta isi alam klanglo. Non aphi sitame MLA kibom Rupsing Teron alang pen alam ke ahut tame hadak hearing ke alang chedamlo pu alam arjulonglo. Sita non puthot Ronghang Rongbong pen chingvai-et, jat-et, haladak chingsai-et, ajat-et pen sitame non puthot non nomination kejak ahut, nomination kejok dam ahut, non latest, non anta alang laso abang kroikredet pen, alang men chelarle, apiso amen akur larledet pen laso ateng padokok, hala abangke lake Karbi akhei aphan langplotlo, Karbi Recho aphan langplot, hala abangke, halaso ajoine si pini nelitum laso protest do nangkok. Inut gazette officer, alangli an. Dak ke nelitum KSA pen APHLC, KSA versus APHLC. Dak kachetonte alam nelitum ave. Hoi, nelitum APH, dak ke nelitum ke, dak ke party pen ladak song laso alam nelitum jat ta ave. Sita alang nelitum non ta APHLC alam le nelitum ke protest kali. Non ta APHLC kechokche alam le nelitum kipu kali. Sita J I Kathar, J I Kathar dak ke individual alam kali. Alang inut thekser, reser, inut IAS retired, inut kethek nai abang lo Karbi angbong pen. Nelitum ning chengsam nai lo ihin pen langlo pulote. Sita non apor ahut alang lason kepamandet, alang non apor ahut lason Karbi akhei abang kapinchong hala abang nelitum kroi ne, kroi thekthe, pen kevangji arni si nelitum kroi thekthe. Lasi hala abangke dak ke nelitum angbong kachelang sele alam kali sita, Karbi akhei aphan lason otlangno alam kevan, kursenem alam kevan abangke chokche pina apotsi hala dak abangke nelitum kroi thekthe. Dak ke nelitum political asong alam mane nangketoi pensi nelitum karjui, mane nangkepu si nelitum kekroi halaso alam ave sita dak ke theklonglo. Karbi asong lo, Karbi asong pina apotsi non theklong abangke dak ke kursenem alam lo. Dak itum non Bengali hako pina kachethan do Karbi angbong, Karbi angbong ke dak Ingti angbong ke che-enno, Rongpi angbong ke che-enno, emethang kur angbong ke che-enno pu abangke lake ladak ke hako pina lake Karbi aron binong apotsi, non laso aron abangke chokche pu apotsi nelitum pini laso protest do nangkoklo. Dak ke nelitum ke non jo ajat le punon sita, dak ke lake nim pina apot. Dak ke nim pina apotsi Karbi aron dokok apotsi, dak ke Anjali Ingti Kathar pen J I Kathar, J I Ingti Kathar, halatum angbongsi cherendet pu abangke lake chokche thektik dokok apotsi nelitum ke donangkok, dak ke ajat alam ta nelitum akaprek ke ave. Ladak ke nelitum ke chu aphrang nelitum ke kachingsai do-etlo apotsi halaso ahut ke chingsai-etlo apotsi settle-etlo masi nelitum mathalo. Seta non ke ako theklonglelo, theklong pensi laso alam klangdet apotsi pini nelitum ke protest nangkoklo. Kevangji arni ke lason paman long nangne pu apotsi nelitum pini ke laso protest nangkoklo. Aphrang ta nelitum ke langdunlo lason chokji ma pusi dodun kliplo seta non abang ke puthot lasonsi kevan. Non puthot ako la continuously lason kevan, batai batai lake kevangji arni paman longledet nangji pu apotsi non election apor sitame nelitum laso protest do nangkok. Dak ke nelitum ke protest abang ke dak ke itum Karbi aron ke dak methang methang akur angbong ke cheren longle, chedo longle. Laso kepachini aphan pen pensi nelitum ke dak ke ghonta ghonta dui, dak ke arni arni dui puke nelitum pathik ave. Seta pini nelitum lake first ke awareness kipi aphansi nelitum la pini ke protest ke dolo. Pini abang ke, dak abang ke, dak ke lake nelitum methang si do cholo, jongjung, methang jongjung pensi do. Lumding Road KSA. Dak ke lake on process si dolang, itum kachingrum ke chingrum-etlo pu kelang ta kachingrum aphan nelitum chingvai abang ke dobomlo, round round nelitum ching, but round ko-an tong do-i ne seta round isi ke nelitum kachingvai abang ke dolonglo. Halaso adim abangsi itum lang pemeni. Karbi Lo Charli Asong ke, dak abang ke Karbi Lo Charli Asong ke, dak ke asong kachethak nohok ta ave. Dak mane inut banghini interested lo pulote hala kachi-ir, hala abang ke itum lang ingsai peme pen halatum aphan action enai pusi nelitum nangtum athengno pen pudunlo. Alangtum aphan tame kangsai abang ke, kangsai jai mek abang ke, kedo beng nangpo. Athe lapu. Dak abang ke hamphang asong atum ingsamri hala abang ke kudek today. Damtang atumi het sitame through media pen nangtum athengno along, Inglongpho KSA General Secretary pen abitung atum nangtum athengno si, J I Kathar laso kachomatha, laso kachoklem aputhak abang ke alangtum angbong sitame a-comment chipi-etlo. Laso a-comment pen pensi nelitum ta lahai kadokave theklong pensi nelitum tame laso a-protest abang ke through media along damchot abang chokche de awareness pi kenangsot pusi, laso awareness kipi aphansi pini nelitum laso dharna abang ke nelitum dobomlo.